Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah kamsang zuau theite hong pai ciangin na kikem un. Amaute in tuuvun silhin giahang san bang ahi uh hi, ci-in ah kamsang zuau theite hong pai ciangin ah kikep ding thu hong gen hi. Topa Jesu hun in ah a nungzuipite hun lai-in ah kamsang zuau thei na tam mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua kamsang zuau theite le kamsang a man taktakte a khentel theih nadingin ah gentehna na hilh in ah singkung a gah tawh na genteh hi. Singkung hoihte in ah gah hoih ngah a, singkung hoih lote in gah hoih lo ngah hi, ci-in ah tua tawh na genteh a, gah tawh na khen un, gamtatna tawh na khen un, ci-in ah hilhcianna a nei ahi hi. Tua ahih manin ah hih kamsang zuau thei i cih pen Topa Jesu in a vaikhak mah bangin ah tu hun ciangin ah zong eite lakah hong om thei kha ding hi. A thu in ah a taltang tungah zuau thei kamsang ci-in ah lai kigelh lo hi mah taleh, Pasian thugenna hangin ah, thuman lo genna hangin ah kamsang zuau thei a a suak mi tampi zong om hi. A diakdiakin ah a um lo a genkhialte in ah kamsang zuau thei zong hi taktak sam lo in ah, ahi zongin ah man hi cih theipipi in ah a man lo thu a phuak tawm a gente pen kamsang zuau thei hi phadiak hi cih zong hong telsak nuam ing. Tuate pen kuate phadiak hiam cih leh, tu hun ciangin ah i et ciangin ah Lai Siangtho sungah a kigelh thute telin thei napi in ah a hoih lo, a man lo a a gente, tuate pen kuate zong hi phadiak hiam? Pawlkhatte in ah a telpipi in ah a man lo a a gen zong om in, pawlkhatte leuleu in ah a theihhuai, a telhuai dong kan lo in ah tel lopipi in ah a tel bang kek a a gen zong om a, a telpipi a a man lo a gente pen kuate hiam cih leh, Lai Siangtho siamte nidang lai-a Topa Jesu hun lai Pharisee-te i cihte, Sadducees-te i cihte, siampi liante le lai theite i cih tuate hi. Thuman thutak thei napi in a man bang a gen lo. Tua mah bangin ah tu hun tu laitakin zong Pasian nasem tampite lakah Lai Siangtho a siam zong a thei taktak zong tampi om a, a theih bangin ah a gen siang lo. Ama i dinmun pawlpi, ama i dinmun upna le Lai Siangtho thuman thutak pen a theih zah in ah gen le ama dinmun tawh kituak lo ahih manin a gen ngam lo. Tua thuman thutak a imcip, Pasian nasem dinga a kipumpiak, Pasian nasem a kici mi tampi zong om a, tuate zong i et ciangin ah, thuman thutak thei napi in ah a hilhcian ngam lo, a pawlpi mite a taisuah ding lau ahih manin a hilhcian ngam lo zong om a, tuate zong zuau thei kamsangte lakah pha thei kha ding hi. Tua bek tham lo in ah Lai Siangtho kha khat kha nih peuh tentan kah in ah bangmah thei tum ngei lo, kum khat kum nih khawng sin in ah ei Zolai le Kawllai ciang khawng tawmtawm i theih ciang tawh amah pen a thei pen kisa in ah mite upna thuman thutak a zuite nangawn a sawlka ngam, a huiphan ngam, a gensia ngam a, hih man lo hi ci-a bangmah teltum teng lo in ah hangsan taka a awng ziahziahte zong om hi in ah, tuate zong zuau thei kamsang lakah kihel thei kha ding hi. Tua ahih manin ah tuate lak panin ah i kikep ding Topa Jesu in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah ei Zomite lak zongah a tamzaw, a gen zo zawzaw thu peuh ki-um kha ahih manin ah a man kim lai khat, a teltum teng lo khat in man lo hi a cih ciangin ah upna a kikhial zong tampi om hi. Gentehna mawk in ah en lehang, Lai Siangtho a sim ciangin ah hih Mate Lai Siangtho a lian 23na a neu 1 pan en suk mai ni, 8, 9, 10 bangah en lehang, leitungah kuamah Topa na kici kei un, vantung om Topa khat bek om hi. Ahi zongin leitungah kuamah Pa na kici kei un, vantungah Pa khat bek i nei hi. Ahi zong Sia na kici kei un cihte, tua kammalte sim ciang a telcian lote in ah, RC te in ah a Topate uh pen Topa ci-a a sap pen man lo hi, Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Tua ahih manin ah hih na Pasian nasemte uh pen Topa ci-in sam kon ci-in ah a hilh zong tampi na om hi. Ahi zongin kuaman bel um sam kei ci ni. Tua bek tham lo in ah a inn ah a nu, a pa a zahtak mahmah a tate tungah Pa ci-a a sam pen Lai Siangtho sungah leitung mite kuamah Pa kici-in na kisam kei un. Lai Siangtho sungah tua ci, tua ahih manin Pa ci ken a ci a, a pa a zahtak mahmah mi khat zong mi hoih lo a suaksak a, a hilh pawlkhat om a. Sia cih nangawn zong Lai Siangtho sungah note leitung mite kuamah sia na kici kei un. Vantungah om sia khat bek om hi ci ahih manin ah leitung mite kuamah sia ci lo ding ci-in ah mi sia a cih ding la deih lo, Topa a cih ding la deih lo, Pa a cih ding la deih lo ci-in ah Lai Siangtho teltum teng lo in ah hilhcianna a pia, mi hoih kim lai a sia a suaksak a, a hilh Pasian nasem zong pawlkhat om hi. Tuate pen zuau thei kamsang lakah tu hun a dingin ah kihel thei kha dingin ka lamen hi. Tua khit ciangin ah hih upna thu tawh kisai i et ciangin zong Lai Siangtho a pat pan a tawp dong i et ciangin Pa Pasian a om lam, Tapa Pasian a om lam, Kha Siangtho Pasian a om lam, a om lam tel napi in ah Tothum Pasian khat om hi ci-in ah RC te in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen ci-in ah thungetna, Tothum Pasian a biakna, zahtak piakna, hihte a neih ciangin ah Tothum Pasian cih om lo hi, a kiphuak tawm hi ci-in ah a awng awng zong pawlkhat om thei. Hihte zong pen tel lopi in ah a upmawh thu gengen ahih manin ah Lai Siangtho sungah om pipi, hih bang salung lian om lo hi ci-in ah tua a om lo bek Lai Siangtho deihna tel lo in ah tua bang a awng awng zong om a, tuate zong zuau thei kamsang sungah kihel kha ding hi. Tua khit ciangin ah hih Pasian kammalte i et ciangin ah siangtho pumpi lenggahzu le khomun le lenggahzu tawh Topa Jesu i si le sa a omna thu, Topa Jesu a nungzuipite tungah hih bangin bawl un ci-in ah a vaikhakna, tuate tungtawn manin ah tua bang ahih ciangin ah, Topa Jesu in ah hih ka si hi, ka sa hi a cih mah bangin ah a kibawl siangtho pumpi tung zongah tu-in ah zong tua a um zong hong tam semsem ta. Ahi zongin ah nidang laitak le tu hun in ah zong a um thei nai lote, a um thei nai lote zong phamawh lo hi. Aman a up loh manin a umte tungah man lo hi, hih pen Topa Jesu i si le sa hi thei lo hi ci-a a nial tangtang a, RC te i a upna siangtho pumpi pen man lo hi ci-a a nialte zong tampi om in ah, a up loh phamawh lo a, a um mite tungah um ken ci-a a up loh nadingah a hilhte zong zuau thei kamsang lak zongah kihel thei kha ding hi. Tua banah Lai Siangtho et ciangin ah Tonu Maria pen Topa Jesu i nu hi cih thei hi. Tua Topa Jesu i nu hi cih thei napi in ah tua Topa Jesu i nu tungah itna, zahtak piakna a nei RC te kia khial uh teh Tonu Maria pen it ding zahtak ding hi lo hi, mi mawkmawk hi ci-a a hilhte zong zuau thei kamsang lakah kihel kha mawk ding hi. Tua bek tham lo RC pawlpi in ah Tonu Maria a bia hi lo in ah zahtakna pia, Tonu Maria kote a dingin thu hong ngetsak tan ci-in ah thu hong ngetsak ding a, a kihuhna a kingen ci ni. Tua pen na biak uh khial uh teh ci-a a hilh zong om lai hi. Tua pen RC te a biak loh lam a man tel lo ahih manin ah, a tua banga na biak uh khial uh teh ci-a a hilh zong om lai a. Tuate zong tu hun a dingin ah zuau thei kamsang kici thei kha ding hi. Tua ahih manin ah i gei i pam, i kim i pam ah en lehang, upna thu tawh kisai-in en i tel loh manin ah a man lo san a nial pahpah, a theite i upna pen, upna a pen theih nadingin ah a vaihawm a thugen tampi om thei kha ding hi. Tuate pen tu hun a dingin ah zuau thei kamsang hi ding a, tuate sung pan i kikep nadingin ah Topa Jesu in ah hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah Topa Jesu in ah a gah tawh na en un ci-in ah zuau thei kamsangte i et ciangin ah bangci bang hong piang ding hiam? Amaute thugenna sungah itna hong kihel lo ding hi. Lungnopna, kilemna, nopsakna teng nei lo ding a, amaute in ah muhdahna, hazatna tawh thu hong gen ding, huaihamna tawh thu hong gen ding, mite a dingin ah siatna lamah makaih ding hi. Tuate pen i up loh ding a kisapna thu Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in zong ama hun lai-in bang tawh gente hiam cih leh works of flesh, leitung mite i duhap huaihamna tawh nasepna le work of Holy Spirit ci-in ah Kha Siangtho Pasian i nasepna ci-in ah hong hilh hi. Tua ahih manin Kha Siangtho Pasian i nasepna tawh Pasian thu tangkote in ah kipumkhatna hong khangsak semsem ding, upna hong khangsak ding, kilemna hong khangsak ding, ki-itna hong khangsak ding, lungnopna hong khangsak ding a, i leitung nuntakna pen vantung gam bangin ah a nopna mun hong tung ding a, tuate thugente i up a i zuih ciangin ah leitungah nuamsa in i sih khit ciang zong vantung gam a tung ding hi hi. Ahi zongin ah zuauthei kamsangte thugente i upkhak leh kitotna, kimuhdahna le khat le khat kilemlohna, hazatna, huaihamna, duhamnate tawh kidim in ah leitung pen hell tawh kibang ding a, tua khit ciang ah i sih khit ciang zong hell sungah kitung lai ding hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in lungdamna thute phawkin ngaihsunin i nuntaknate ah zuauthei kamsangte tawh i kipelh zawh nang hanciam ni. I kipelh kei phial zongin, amaute thugente i za phial zongin ah hihte a man hi, a man lo hi ci-in ah thuman thutak a gente le thuman lo a gente, zuauthei kamsang ahih leh kamsang taktak, Pasian nasem taktak ahite i thugente enkak thei in ah tuate tungah thuman thutak a zui theite i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.